Ayan, madulog kami di kay maligo kami sa kwan sa suba nga perte ka nami. Ayan. Di ba? Damo kahoy, guys. Dulog kami dire kay maligo kami sa sapa or suba kanami oh. Yan, lapit na lang kami. Yan, dulog kami, guys. Lago kami dire kay maligo kami. Ayan. Yan, naog kami. Diba? Damo ka paligo. Paligo sila. Yan, dulog kami sa dalom. Dire magya. Ay. Yan. Diba? Hami na, damo ka paligo. Dulhog. Sa mga alagyan. Kakadto sa suba. Or sa sapa. Wow, kanami. Ayan. Diba? Ladamo ka paligo. Ayan, guys, oh. Ito to, gusto bang to, ito. Thank you, guys. Akong pila sa pitas.